Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן נ' ד', סעיף, אינמיטן סעיף ג'. So מ'האט צוגעענדיגט די גאנצע מעשה פון, מ'האט געהאט צוויי שיעורים און די רבי איז נישט געווען. א גרויסע מזל טוב פאר ר' בן ציון, אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין לגדלה לתורה ולכיפור המעשים טובים. א bunch א bunch נחת גרינגערהייט. יא, so די, אונז האבן אנגעהויבן דינים וואס איז שייך צו ישתבח, ס'איז ענדליך צו די ברוך שאמר אביסל האבן מיר געלערנט, און אם ירצה השם מארגן אם ירצה השם וועט מען אנפאנגען הלכות קדיש. So קדיש בעצם I'm very excited ווייל איך מיין איך האב עס נאך בעצם נישט געלערנט, געדענק זיכער נישט בעסער געזאגט, so I'm very excited אנצוקומען צו הלכות קדשים אלע מיני קדיש, אבער בעצם היינט איז אויך א חלק פון די קדיש אלע די דינים. So אונז האלטן דא מיטן די רמ"א, וואס איז געשען אזוי, אז ס'שטאנען אזוי אז מ'זאל נישט רעדן אינצווישן ישתבח מיט יוצר אור, אדער מיט די קדיש וואס איז דא נאכדעם, די ברכי דארף, פון ברכי דארף מען פארן ווייטער צו יוצר אור, מאך נישט קיין הפסק דארט, ס'הייסט, ס'הייסט א פלאץ ווי מ'קען נישט מאכן קיין הפסק, that means אויב איינער איז געפארן ווייטער צו whatever ס'איז, און מ'הערט א קדיש אינדערמיט, איך ווייס וויאזוי א קשיא מעשה וויאזוי ס'איז געשען, טאר ער נישט ענטפערן אמן דעמאלטס, אינצווישן ברכי מיט יוצר אור, און די מיני דינים. איז געשטאנען שפעטער אז אבער אפילו נאך ישתבח טאר מען נישט מאכן קיין הפסק, יא, אבער געשטאנען אבער אויב ס'איז א זאך וואס איז צורכי ציבור, אדער פאר צדקה, אזא מין זאך מעג מען מפסיק זיין. האט וועגן דעם די רמ"א צוגעלייגט, איז פון דעם געווען א מנהג, אסאך פלעצער, אז מ'האט אויסגערופן אויף א חולה צווישן ישתבח מיט קדיש, אדער צו מקבל זיין בית הכנסת אז מ'זאל מאכן א דין, ס'הייסט אמאל געווען מ'האט געוואלט מוחה זיין, וויאזוי האט מען מוחה געווען, איך ווייס אז איינער אז די בית דין האט אים נישט געהאלפן אדער מענטשן האבן נישט גענוג געהאלפן care צו נעמען פון עפעס א חברה מאן וואס צו deal ן מיט אים, האט מען אויסגערופן אין בית מדרש, ווען איז די best place אויסצורופן, אזוי smack אינמיטן דאווענען צווישן ישתבח מיט דעמאלטס איז דא די עולם אזוי, די עולם איז נאכנישט אנטלאפן, די עולם איז שוין דארט, דעמאלטס רופט מען אויס אז ער האט גערופן יענקל געהאפטיג אין בית דין, ער קומט נישט, אזעלכע מיני זאכן. דארט האט מען געהאלטן, און נאכדעם געשטאנען, יעצט ווען מען קומט צוריק און מען גייט ווייטער דאווענען, ווייל מען האט געמאכט א הפסק, מוז מען יעצט איבערזאגן פסוקים, און נאכדעם קען ער פארן ווייטער. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט' האלט מען. שטאנען אזוי אז כאילו אז כי לעולם אין אומרים קדיש בלא תהילה שלפניו קענסט נישט זאגן אויב דו זאגסט נישט קיין פאר פסוקים פארדעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט' בלא תהילה או אחר תפילה ס'דארף זיין אדער האסט געזאגט פארדעם אדער פשוט האסט יעצט געדאווענט און נאכדעם כמו שכתבנו סעיף קטן הקודם און בעצם תפילה איז געשטאנען די פריערדיגע סעיף אז אין תפילה אין שמונה עשרה זאגט מען כמה וכמה פסוקים. וכן אחר שלמד איזה ענין מן התורה שבעל פה יכול לומר קדיש קען מען זאגן קדיש, און אונז ווייסן אז אסאך מאל זאגט מען קדיש. והמגן אברהם שמסר דווקא אם אמר אחר זה על כל פנים מקצת דברי אגדה. ווען א מענטש לערנט, לאמיר זאגן א מענטש לערנט משניות, ער נעמט ארויס א משניות און נעמט זיך לערנען, איז נישט אייביג אזוי פשוט צו זאגן א קדיש, ס'דארף זיין דווקא נאך אגדה, ואז יכול לומר קדיש דווקא זאגט אגדה, אגדה מיינט מער אביסל מער א געשמאקע זאך, דרש, let's say, ס'קען אמאל זיין א משנה וואס ברענגט די דרש, אבער ס'דארף זיין א דרש, ואז יכול לומר הקדיש דרבנן, כי עיקר הקדיש זה נתקן על דברי דבר אגדה. ועל כן מנהג כל ישראל לומר אחר פרקי אבות, ואחר במה מדליקין, המעמד ר' חנינא בן עקשיא. אוי, אמר רבי אליעזר בן רבי תלמידי חכמים מרבה שלום בעולם, און דאס זאגן אונז נאך אין כאלוקינו, זאגט מען די אגדה. און ר' חנינא בן עקשיא זאגט מען אייביג ביי נאך שירים, אדער נאך אבות. וכו', און בעצם ששטייט די גמרא, און די גמרא סוטה איז א אינטערעסאנטע גמרא, די גמרא סוטה זאגט אז דאס איז זייער א וויכטיגע קדיש, קדיש נאך אגדתא און קדיש נאך קדושה, קדיש נאך קדושה מיינט נאך מ'זאגט אתה קדוש דארט ביי ובא לציון, הערסט ר' בן ציון וואס שטייט דא? שטייט אזוי, ווי איז עס? אמר רבא, בכל יום ויום מרובה קללתו משל חברו, יעדן טאג איז ערגער די קללה פון די next פון די פריערדיגע טאג, ס'הייסט ס'איז ממש ס'איז געפערליך, שנאמר בבוקר תאמר עמידה נעבן רבי גמליאל בבוקר, בקיצור, איז די פרעגט די גמרא דארט איז אויב אזוי וואס וואס העלפט והא שמע ואלא אלמא אמאי קא מקיים, וואס שטייט די וועלט? Right? אז אז יעדן טאג ווערט ערגער מיט מער קללות ווי ס'שטייט די וועלט, זאגט די גמרא, ומקיים הקדושה דסידרא, ויהי שמיה רבא דאגדתא. ס'הייסט דאס מ'זאגט נאך נאך ואשר אבוא לציון די קדיש דעמאלטס, און די קדיש נאך אגדה. איז רשי מסביר וואס איז די אגדה, די צוויי זאכן איז דא צוויי זאכן, סיי תורה און סיי קדושה, ס'הייסט מ'איז מ'מאכט והי שמיה רבא וואס מ'זאגט נאך אגדה, איז רשי זאגט וואס מיינט דאס, דשהדרשן דורש ברבים בכל שבת היו נוהגין כך, ושומעין היו די גאנצע וועלט די גאנצע עולם האט זיך צוזאמגענומען צו הערן א א דין, עס איז נישט קיין מלאכה, מען געהערט די תורה, און דאס איז קידוש השם, ביידע זאכן צוזאמען, דאס איז ראטעוועט די מענטשן, so די קדיש וואס גראדע דא מאכט מען עס נישט, און always forget, בעצם א קדיש נאך די שיר אויף שבת, אדער all די פרקי אבות, איז די קדיש נאך די שירים, איז שטייט דא די וועלט ווערט געראטעוועט אויף צוויי קדשים נאכאמאל, קדיש נאך הגדה, און די קדיש נאך נאך אשר ולציון, א גמרא אין סוטה מ ט עמוד א'. Okay. אגדתא גמרא, נאך אזא שטיקל אגדה. So וועגן דעם זאגט מען אונז אסאך מאל אז נאך די אבות איז די סתם א משנה, ס'איז נישט קיין פשוטע אגדה, זאגט מען א די חנניה בן עקשיא, בעצם ס'איז א משנה אבער ס'איז אויך אזא שטיקל דרש אדער מאור, כ'ווייס געשמאקערע דרש. לפי זה יש לזוג כשלומדים משניות יום בסוף הלימוד המעמד רבי חנינא בן עקשיא, חנניה בן עקשיא, וכדומה כדי שיהיה יכול לומר על ידי זה הקדש דרבנן. ואחר תנך אומרים קדש שלם, אפילו רק אחר שלוש פסוקים. ואין לומר קדש אלא אם כן היו עשרה אנשים. מען זאל נאר זאגן קדיש נאר אויב ס'איז געווען צען מענטשן בשעת אמירת הפסוקים והלימוד, כמו שהתבאר בסימן נ ה, משמי' קטן ב', ואפילו אם רק שניים ושלושה לומדים, דריי מענטשן, ס'הייסט דריי מענטשן הערן זיך צו מיט די גאנצע חנניה בן עקשיא, אדער whatever ס'איז, אבער ס'דארף זיין צען מענטשן אין בית מדרש, צוויי דריי לערנען, אמרו קדיש כשיש שם עשרה, אפילו מי שלא למד יכול לומר קדיש, כמו פריעת שמע, ס'קען אפילו דער קדיש זאגער קען זיין אפילו די נישט דער גראדע איינער פון די לערנערס, עס איז גראדע פונקט דארט געווען ווען מען גייט יעצט זאגן קדיש. שוין, לאמיר זעהן ווייטער די רמא, די רמא געשטאנען און זאגט אזוי, ולכן, יא, די לעצטע פיר ווערטער פון די רמא, לכן מתחילין ערבית בלא קדיש. זיי האבן אנגעהויבן מעריב אן קיין קדיש, נישט אזוי ווי אונז טוען. יא, וכן מי שלא היה לו ציצית, איינער האט נישט געהאט קיין ציצית, או תפילין, והביאו לו בין ישתבח לקדיש, דעמאלטס קומט עס אן, איז יכול להניחם לברך עליהם, קען ער עס דעמאלטס לייגן צווישן ישתבח מיט קדיש. אפילו לכתחילה דארף מען עס לייגן פארדעם, אזוי האט מען שוין געזען, אונז האבן שוין געלערנט אז תחילה דארף טאר מען נישט מאכן קיין הפסק, so אויב דו האסט עס, עס קומט אן מיטן פסוקי דזמרה, זאל מען עס לייגן פארדעם, אבער אויב מען קען עס נישט לייגן פארדעם, לייגט מען עס בין ישתבח לקדיש יכול להניחם ולברך עליהם, אבל בין קדיש לברכי, צווישן ישתבח און קדיש קען מען, צווישן קדיש און ברכי טאר מען לא יפסיק בשום דבר, וכל שלא יפסיק לאחר שאמר השליח ציבור ברכי, קודם שבשחירות ברכת יוצר אור, פון ברכי ביז יוצר אור, דארט טאר מען זיכער נישט מפסיק זיין ווייל דאס איז ממש איין זאך, פארוואס ער גייט מסביר זיין ווייל ברכי פשט, דו זאגסט לאמיר גיין דאנקען דעם אייבערשטן, יא, און איז איז די ענטפער דארף קומען גלייך, נישט קיין נישט קיין טלית און תפילין לייגן אינדערמיט. מ'גייט שוין זען אויך וואס די דין מיט די ברכה, one at a time. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י, ערבית בלא קדיש, איז געשטאנען אז מ'זאגט מעריב אן קיין קדיש. איינער קומט אן צו מיט מה שכתבנו בזה, אז אונז טאקע דארט אז קצת מקומות פירן זיך יא און זאגן טאקע און זאגן אפאר פסוקים פאר דעם שיר המעלות, און נאכדעם זאגט מען יא א קדיש. וכן מי שלא. וואס איז געשטאנען וכן מי שלא? איינער נישט געהאט קיין טלית, יא ציצית מיט תפילין, זאל ער עס לייגן צווישן ישתבח מיט קדיש, דכל זה הוא צורך מצוה, ועל כן מותר להפסיק לאחר שגמר ברכת ישתבח. והביאו לו, מ'האט אים עס געברענגט, בין ליחיד בין לשליח ציבור. יחיד מיינט נישט אז ער איז א יחיד ער דאווענט ביי זיך אינדערהיים, ס'מיינט ער איז נישט די שליח ציבור מיינט ער די יחיד, ואף על פי שדגנאי היא לציבור להמתין, די עולם שטייט דא און ווארט, כל מקום הואיל, דאס הייסט אויף די שליח ציבור, הואיל דאי אפשר בלאו הכי שרי, ווייל מען דארף לייגן תפילין, א מענטש האט יעצט תפילין דארף ער לייגן תפילין, תפילין איז אפילו מער חשוב'ער ווי טלית בעצם צו דאווענען, ביידע איז חשוב, איך מיין צו זאגן תפילין מוז מען דאווענען שמונה עשרה, דו האסט עס מוזטו זאגן, אז דו האסט נישט האסטו נישט, אבער אויב דו האסט דארף מען עס זאגן אז נישט הייסט אזוי ווי דו זאגסט אז דו זאגסט עדי שקר, דו זאגסט מען דארף לייגן תפילין, דו לייגסט נישט תפילין, חוץ פון דעם תפילין איז א חובת הגוף, א מענטש מוז לייגן תפילין יעדן טאג, מה שאין כן ווען מען רעדט פון טלית, טלית מוז מען נישט, אויב דו האסט א טלית פון פיר עקן, דעמאלטס לייגט מען טלית. אבער פארשטייט זיך, איך מיין נישט אוועקצומאכן דאס, איך מיין צו זאגן, ס'איז איינס איז אביסל חשוב'ער און ס'איז נוגע פאר פאר זאכן. לאמיר זען. בזה אין צריך השליח ציבור לחזור לומר פסוקים די די שיעור מועטת היא, אז ס'איז א קליינע שיעור דארף מען נישט איבערזאגן פסוקים, געבט א לייג שנעל און ער זאגט די ברכו. ונראה דביחיד מיירי, באופן שיכול לגמור הנחת טלית ותפילין, ס'הייסט די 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 שץ פארט, יא, ער ווארט נישט פאר די עולם. אז דו וועסט לייגן תפילין, ווי וועסטו קענען ענטפערן וכו'. זאגט ער אז ס'רעדט זיך פון א פאל ווי דו קענסט לייגן גענוג שנעל, קודם שיגיע השץ לאמר יהא שמיה רבא וברכי. אוי, אן אנדערע פאל, כשכבר שמע קדיש וברכי, לעצט האט שוין געהערט פון א אנדערע מנין אדער אזא מין זאך, דאי לאו הכי, אויב ער האט נאכנישט געהערט שמע, אויב ער האט נאכנישט געהערט קדיש אדער ברכי, הלא קיימא לן בסימן כ"ה, דאסור להפסיק בין של יד לשל ראש, ואפילו אנוס אמר יהא שמיה רבא וברכי, אלא שותק ושומע מכוון מה שאומרים. קיצור טאר עס נישט רעדן, ער דארף שטיין און אויסהערן, און ס'הייסט שומע כעונה, וזה אין נכון לעשות כן לכתחילה אפילו שומע כעונה, דאס הייסט דו האסט לייגן תפילין של יד און יענער וועט שנעל זאגן ברכי, עס זיין א פראבלעם. פארוואס? וויבאלד דו העסט נישט קענען ענטפערן, איי דו העסט הערן, הערן יוצא זיין שומע כעונה איז אויך א פראבלעם, ווייל אויב עס איז כעונה איז פשט אביסל אזוי ווי דו האסט גערעדט, כמחי' ברכות כ"א עמוד ב', בתוס' דברי המסכת עד ובראשם, באופן זה, טוב יותר שימתין להניח תפילין עד שיסיים השץ ברכי, ווארט ביז די שץ ענדיגט ברכי, ואז יניחם, און הברכות, עיין בסעיף קטן הסמוך צו מען מאכט ברכות לעצ צ, זאגט די מח זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י א ג, וואס גייען מיר טון ווען מען לייגט עס צווישן קדיש צו ברכי זאל מען נישט מפסיק זיין בשום דבר, רוצה לומר משעה שהתחיל קדיש, דקדיש לברכי גם כן שייך ס'איז איין זאך, טאר מען נישט מפסיק זיין ואין באחרונים שכתבו דבין קדיש לברכי דינו לכל מידי כבין הפרקים. צווישן קדיש מיט ברכי הייסט בין הפרקים ותיכף אחר ברכי אף לא אף שלא התחיל עדיין ברכת יוצר הוה כאמצע הפרק און ס'איז too late already. ומשם ואילך היא כהתחלת יוצר כי עיקר כוונת השץ מה שאמרו ברכו את השם המבורך היינו שיברכו אחר כך ברכת יוצר אז די עולם זאל נאכדעם זאגן ברכת יוצר על כן בין יחיד ובין שץ אם לא נזדמן לו טלית עד שהתחיל קדיש יכול לעשות לו תיכף. אויב מען האט א טלית קענסט עס גלייך אנטון, אבל לא יברך עד לאחר התפילה, טארסט נישט מאכן די ברכה אויף דעם ביז נאכן תפילה, ואז ימשמש בו יברך, געב עס א רוק די תפילין מיט די טלית, די טלית, און נאר כאילו עס איז אביסל אזוי ווי יעצט אנגעטון, און דעמאלטס זאלסטו מאכן די ברכה. תפילין איז דאן קודם ברכי, יכול לברך עליהם. קען מען יא מאכן א ברכה פאר ברכי, לפי משקיעים האחרונים בסימן ס"ו, יכול לברך תפילין בין הפרקים. טלית נישט, אבער תפילין יא. אזוי גייט מען זען אין סימן ס"ו. וואס איז די סברה אין דעם? כ'מיין דא ברענגען זיי אויפן זייט. דאס וואס מ'האט פריער אויסגעשמועסט אז טלית איז מער חובת הגוף, תפילין I'm sorry, תפילין איז מער חובת הגוף, און אויך איז די פראבלעם אז מ'דארף זאגן שמע מיט תפילין, ממילא האט מען געלאזט אפילו מאכן א ברכה אויף דעם כאילו ווייל ס'איז עפעס א מער אזויווי א צורך פאר פאר פארן דאווענען. אבל אם לא נזדמן לו עד שהתחיל ברכי, קענסטו נישט מאכן קיין ברכה אפילו אויף תפילין, שלא יוכל לברך עליהם, אלא יניחם בלי ברכה אפילו תפילין אויך. אז ס'קומט תפילין פאר איינעם נאך ברכי, טוט ער אן די תפילין אן א ברכה. אלא יניחם בלי ברכה, כשיגיע קודם אהבה רבה, ימשמש בהם ויברך עליהם, ועיין בסמוך, פארוואס? ווייל ביי אהבה רבה גלייך נאך יוצר המאורות, פאר אהבה רבה הייסט בין הפרקים, און דעמאלטס וועט ער יא קענען מאכן א ברכה. יא ס'איז okay so one more שטיקל י ד then I have to go לאחר שאמר וואס איז געשטאנען לאחר שאמר? לאחר שאמר השליח ציבור ברכי קודם שמתחילים ברכת יוצר זאל מען נישט מאכן קיין הפסק נישט זה מוכיח דאפילו יחיד לא יפסיק ועיין בסעיף קטן הקודם ונראה דכל זה דווקא באופן שמאיר באופן שמאיר בפנים דהיינו שכבר גמר ברכת ישתבח ועומד להתחיל ברכת יוצר אור אבל אם הוא עוסק עדיין בפסוקי דזמרה וכל שכן בא עתה להתפלל ורוצה להתפלל כסדר ולא לדלג פסוקי דזמרה לפתוח ברכת יוצר יוצר ושמע קדיש וברכי אין דינו כבאמצע הפרק כולי עלמא יכול להניח תפילין ולברך עליהם ועיין בגהות ר' חיים עוזר ר' חיים צאנזער I'm sorry אז וואס? okay I have to go already so אפשר מיר איבערלערנען שנעל מארגן I'm sorry א גרויסע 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 שכוח.